Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya shiga magam dap kaw na hpaw sharin ai masat yang sanit, Bisi Media wunkat yu hpawng hpe May shata 15 ya shani shiga magam dap ginjaw rung Zuphpawng Gawknu kaw galaw la lu sai re. Wunkat hpaw sharin ai lam gaw shiga magam dap kata na magam bungli grau nna masan sa wa lu hkra yaw shada let, magam gun nnan jat bang la lu na matu hpaw sharin ai re. Wunkat yu hpawng hta shiga magam dap lip hkam Du Kaba Nhpang Naw Bu kaw na NID gaw KIO a gawng malai tai ai shiga dap re hpe chye na hkap la let, shiga magam dap a lashum ga hte maren magam bungli ni hpe galaw ra ai nga nna, jawng yu jawng ma ni hpe shatsam mungga jaw ai. KIO a magam dip hta e, mung shawa akyu ara hpe hkum hpai na ngu hte maren, mung shawa hku rawng ai baw ni, hpaji lam ai baw ni, ma kaji ni hte seng ai, dinghku la dinghku jan ni hte seng ai ni, jawng ma ni hte seng ai ni, galaw lu galaw sha, hku kan masing ni, rem lu rem sha hte seng ai, hpaji hte seng ai, ndai tsun re ni hpe gaw, shiga hku n re sha, machye machyang jaw ai ga hku nna, mung shawa akyu ara hpe hkum hpai na matu nga ai myit kaba lu lam re. Dai zawn dai mung anhte hpe tup galaw hkum hpai ga, nye a shiga ngu nna shapraw lu ai hta e, ndai mung shawa hpe daw jau ai lam, gawng lai tai ai lam, akyu ara hkum hpai lam, hpa mung grau na hkum dat nga na re. Rawt malan ai shiga dap re majaw, yak hkak jam jau ai lam hpe hkam sharang let, magam bungli ni hpe myit maju jung galaw nhtawm, tengman ngang kang ai shiga ni hpe shapoi lu hkra shakut shaja nna, kungzet galu kaba ai, amyu hpe akyu jaw ai kashu kasha magam gun kaja ni hkrai rai wa mu ga nga nna, Du Kaba matut shatsam ga tsun ai. Anhte shada ahkying gumdin ngang kang lu na matu, n-gun kaba tai na matu, anhte htunghking hte seng ai, ka hkrang shingni hte seng ai, mahkawn yup ngwi hte seng ai lam ni hpe anhte nang kaw lama kaw bang ga e. Dai majaw, mahkawn gumwi hte shagwi galaw ai ni, mahkawn guhpa shalai ya ai ni, shangai nhtoi bat de zawn re ai ni, htunghking hte seng ai zawn re, sawt zawn n mai akyu ai. Dai hpe ahkyang n tawn da na n mai galaw ai. Anhte ahkying gumdin ai lam hpe n-gun dat lam, na matu dai lama gaw galaw lam re. Dai majaw, yawng hkra gaw manu dan ai hkrai, chyu rawng ai hkrai, dai hpe lit la hkum hpai ni mung, manu dan ai ni re, chyu rawng ai lam ni re, yawng gaw shakut da ngu nna, ndai anhte NID ni myit maju jung nna galaw ra ai, dai hte masum lama hpang lang ai lam re. Anhte NID ni ngu ngu ndai gaw, rawt malan shiga dap re ngu hpe chye na shangun yu na re. Rawt malan shiga dap re. Rawt malan hte bung hpe, rawt malan hte seng ai lam ni hpe, anhte gun hpai ai lam de re. Dai re majaw, langai ga ai, dai gaw ja gumhpraw yak hkak ai lam ni law law nga na re. Ja gumhpraw dut dang ai lam mung law law nga na re. Rai timung, dai hpe bungli byin hkra lakat shaw na galaw ra ai. Ndai zawn re ni gaw, rawt malan masa ni re. Wunkat yu hpawng hta jawng yu sai jawng ma ni hpe, Du Kaba Nhpang Naw Bu kaw na jawng yu lakmat jaw shagrau ai hte, shiga magam dap magam gun ni kaw nna shiga magam bungli hta shakut shaja ning tawn ai magam gun ni hpe mung kumhpa shagrau sha-a ai re. Masat yang sanit Bisi Media wunkat hpe February 11 ya shani kaw nna hpaw sharin ai re hte, wunkat yu hpawng hta magam dap kata na magam gun ni, hpung woi sara ni sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai re.